Lai Siangtho i puak le hehpihna tawh Lai Siangtho simkhawm ni. Paunak 23:24. Paunak 23:24, Late 133. Tua ciangin ah Samuel nihna a gol 7, a neu 14, 15, hih teng simkhawm ni. Ken a gingin hih pan sim hi ning. Paunak 23:24. Tahoih a neipa a lungdam ding a, tapil a neipa a ta tungah a lungkim ding hi. Late 103, a neu 13. Pa in a tate a hehpih bangin Topa in amah a zahtakte hong hehpih hi. Samuel nihna a gol 7, a neu 14, 15. Keimah in ama a pa ka hi ding a, amah in keima tapa ahi ding hi. Amah in mawhna a bawl ciangin keimah in mite ciangduai tawh, mi tapate satna tawh amah ka thuhilh ding hi. A neu 15. Ahi hangin nangma mai-a ka hepkhiat Saul tung panin ka lak bangin ama tung panin ka itna kip ka lakhia kei ding hi. I tan ciat leng Topa'n thupha piaksak hen. Ki-apna tawh min nei ni. Vanglian Pa Pasian, hehpihnate kicing. Tuni ko Salom pawlpi in pate pahtawi ni-in, pate pahtawi nading ahi zongin nangma kammal tawh kihanthawn thei dingin hunpha nong piak manin na tung lawm thukung ko masa uh hi. Hih hun sungah Kha Siangtho Pasian nangman mun la inla hun la ta in. Nawngkaisak theihna a tuamtuamte zong kipelhsak inla, nangmah in ah ka hun uh nong uksuk ding deihin Jesu min tawh ki-apin ngen ung ka biak ka Pa ka Pasian aw. Amen. Pate tawh kisai le nute tawh kisai cih khong thu gen ding ci leng maw guai. Nute tawh kisai pen Lai Siangtho sung pahtawina tam mahmah in, pate lian a kilo velval a mah tawh a kihna pen a thu tawh bel tam mahmah napi in pate lian a a kihna tam lo khol lo sa citciat hi. Gentehna in tu nung lam in zong Sia Thawn zong, aya, zang ngei mah tawh, tua ciangin ah Siamah Muang in zong zang ngei, Rahab te khawng ahi zong mah tawh. Jesu a piak ding lampi cih khawng zong kipahtawina bangci a particularly a om hi. Ahi zongin ah pate a lian particularly lian ahi cin ah pahtawi in tua cih valval nading ci-in ah tuam om lo. Ahi zongin ah i Lai Siangtho i et ciangin ah hon khat mah tawh Lai Siangtho sungah Pasian in a zat pate tungtawn pan ah tha i lak theih ding leh ei teng khempeuh in pa cih, i pate dam lai hang pawlkhatte pa a dam lo zong om thei mah tawh. Tuate pawl a ding i pa kua cih khawng hi zongin ei teng khempeuh kikum kikaikhawm thei in ah i om theihna pen i pa khat om hi cih dan bilbial teng tawh mah tawh kihanthawnna neih dingin ah ken hong teel ka hi hi. Pate ni a pianzia pen le pate pahtawina a pianna pen gen ni ci leng i hun sau lo ding ahih man a tomin gen le hang. Zora Smith Dodd of Spokane, Spokane khua a om, Washington State a om, Spokane khua a om maw. Ahi, Zora Smith Dodd in nute ni khit ciang tom gen ziau lel in mah tawh. Pate pahtawi ding pan amah nakin mahmah ngaihsut ahih manin ah, tua nu i hanciamna tungtawn in ah July kha 19, 1910 in ah pate ni hoihtakin bangci a kipahtawina kipia hi ci-in ah a tomin a kisak hi masa ni. Tua ni a kipan in ah, hih US gam pan a kipan leitungah pate pahtawina ni pen a kiciamteh to hi in ah tu dong ciang ei zang hi hang ci-in ah leitung thu tawh a kithei masak hi, a kithei masasak hi hang. Tua ciang hih tak tengah a om Kawlgam ah tan lang pan tan li ciang a kahsate in ah thei ni in ah thupi ka sak mahmah le hoih ka sak mahmah ka bia khat ci mawk ni maw, hih Kawl lai simbu sungah a kisin lai khat hong sim nuam ing ei. A thei lote a ding pen a kiangah omte na na letsak mai vo maw. A pheh uh a dia ci. Amau bel tua tan thum hiam aw khat kisim kha ngei hi. စားဝတ်နေရေး ငွေရှာပြီး ကြည့်ပြီးတော့ ဖြစ်ဖြစ်၊ ကိစ္စများဖြင့် ပေါ်ပေါက်လျှင် စီရင်တတ်ပြီးတော့ ဖြစ်ဖြစ်၊ အိမ်ထောင်အရေး စီးပွား စီမံပေး လေးစားအပ်ပြီး လုပ်ပေးပေး။ စဉ်းစားမျှော်မြင် ညှဉ်းနေရေး ပဲ့ပြင်တတ်ပြီး လုပ်ပေးပေး။ နိုင်ငံအကျိုး တို့အကျိုး သယ်ပို့နိုင်ပြီး လုပ်ပေးပေး ci. In ei pau in direct in ah ka et leh ciangin ah khatna ah i nek i dawn ding a kipan sum le pai hong zonsak i pa tungah lungdamna nakpi takin gen hi ci maw. A nihna ah thu khat peuhpeuh hong om ciangin ah hong vaihawmsak, hong bawlsak i pa hi ci. Hong phisiansak, hong phisian mah ci ta mawk nin maw taw. Hong vaihawmpih pen i pa hi ci. Tua ciang thumna, i innsung vai tawh kisai teng khempeuh administration ci bia maw, siman khang kuai, hong vaihawmpih, a vaihawm a geelpih pen a zahtak huai i pa hi ci. Tua ciangin ah a nuai-ah thu khempeuh en i muh ma in ah mukhol, geelkhol in ah a bawlkhol, eite i mailam a ding hi dan, hi dan hi leh hih ci ding hi ci in ah hong thuhilh, peh pen tapi ci maw, hong thuhilh, hong lamkai, hong makai pen i pate hi ci. Tua ciangin ah a nunung penpen ah i gam a ding le ei a dingin na khempeuh a hong puakpih le a hong puaksak pen i pa hi ci. Tua ahih manin ah ei mite i zia pawlkhat zong kituaksa lel mawk ing. Tua ciang i Lai Siangtho zia pawlkhat tawh zong kituaksa ing hi pen maw. Lai Siangtho a om loh hangin ah. Tua ahih manin tuni a hih taktangah a om pa teng khempeuh le pa ahi lai dingte, hih Kawlte i a paunak ci diam maw taw, ka bia tungtawn in ah tha la in ah i puaktoh ding a masa in hong gen masa nuam ing. I kihanthot nading dan pen thu li khawng tawh pai ni. A khatna ah A khatna ah pate pen innkuan lutang bek tham lo in ah siampi ahihna le galhang hihna khat i kikup ding thupi sa ing. Tua ciang a nihna ah pate kammal sung panin ah blessing and cursing, thusia ahi zongin ah, hamsiatna ahi zong, hamphatna ahi zongin ah pate kammal sung om hi cih thu nihna. Thu thumna ah, thu thumna le a lina ah ei hih taktengah pa a nei lote le a piangthak nai khol lote a dingin ah kikup ding ci-in ah thu thum in ah kong la hi. Tua ahih manin ah tu-in ah i masa, i gawngsian masa ahi pate pen tate a dingin ah hun khat lai-in siampi lian pen nei den kei tawntung hi. Pasian zia a kai pen ahi i et theih dingin ah Abraham nuntakna tawmkhat i et dingin kong la hi. Piancil a gol 12na sung en leng, a neu 1na pan 7na sungah en lehang, i hun tom ahih manin ah ziksuk ziauziau nin maw guai. Abraham in pen a paina khempeuh ah a innkuan tangin ah Pasian tung lungdam ko den hi ci. Hih munah pawlkhat ten kha sa i lak ding, ei pate nasep i gim ciang kisil ziau in lum maw leh cih khawng ahi zong maw taw. I omzia, ei thawng uh si, innkuan makai hihna tawh kizui in taksa lamah dena i ka bia sim om khin ta hi ve mate. Aina, tua banah tapidaw thuzui khat na hihna tawh kizui in nang tua na thuzuihna ah bangci tan ciang Pasian tung lungdam ko in bangci tan na nei kha hiam? Hih tengah en lehang, a gol 12 a neu 1 pan 7na sungah amah pen a pa inn sung pan kisamkhia, Pasian kong lahna pai in a cih lian cingin ah, aman bang na bawl hiam cih Pasian tungah Shechem a tun ciangin ah, he built an altar of praise maw. Pasian phatna ci diam maw taw. Topa tungah a lungdam kohna phatna biakna tau na lam hi ci. Tua leh tuni eiteng a kidong hi pah lian nei. Hih ta i tut theih pilpil dingin ah pate, tate a tung masa hi zongin ah pate om kei leh tate piang thei lo ding ahih manin maw. I pate in ah, i tate tungtawn ahi zongin, i pate tungtawn ahi zongin ah, makaihna khat tawh hih ciang i tun ciangin ah, i paten Topa tungah lungdam ko ni cin bangzah vei lungdam i ko khang i hiam? Mite i ut mahmahna US tung i ve tu laitak maw taw. Aina, pawlkhatte pen pate hang thei, pawlkhatte pen tanu tapate hang hi thei. Ahi zong a vek khempeuh a admin lian le Engthawng Usi pen i Lai Siangtho sung en lehang Abraham i dinmun ah amah pen siampi lian pen pa ci leng. Aman altar banga biakbuk lam in ah Pasian tung lungdam kohna, Pasian phatna nei thei ci leng, ei pawl in ah Pasian phatna i nei thei hiam? Dotna khat kidong ni. Le Pasian tungah i neih theih kei tua kipan in ah, Topa aw, ka lungdam hi ci-in ah Pasian phatna biakna tau a pia thei i hih nadingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. A nihna ah, a gol 12, a neu 8 pan 9na sungah en leng, Pasian in a sapkhiat khit ciangin ah, a kiheina a buk khat in ah Bethel a tun ciangin, Pasian tungah thungetna ci mawk ning maw? Thungetna biakna tau khat. Manglaite sungah kician mahmah. A prayer ci maw? An altar of prayer ci mawk ahi ve. Ei pau sungah bel na khempeuh kibang gai sim pian ning maw? Haksa in. A Manglai sungah en lehang, Pasian tungah thungetna ci. Hih mite sung pan nungkepna ci-in ah thungetna a kisapna teng khempeuh Topa tawh a lungdam kohna maw taw. Thungetna. Hih teng, hih teng, hih teng ci-in ah Pasian in ah thupha kong pia ding hi cih ciangin ah Topa tua ahih leh ci-in ah aman hih teng hong hihsak in ci-in ah thungetna biakna tau bawl hi ci. Tua hi leh ei a dingin ah hih tengah bang tenkhan sa leng hoihsa ka hi hiam cih leh, thu ngen ngen hang ei. Hih teng panin a tamzaw pen India pan le Bangkok le Malaysia khawng pan mah hi kha ni maw taw. Gam thumna i tun ma pen thu ngen ngen in a pawlkhatte bang pen sehsuah kong pia ding hi ci a kamciam zong om thei. Missionary ka bawl hi ci khawng ahi zong maw taw. Kamciamna zong thungetna nei hi na piang. Hih teng i tun taktak ciang Topa maw taw, ahi na. Topa aw, tun hih ciang hong tun na hih manin ah ci-in ah i lungdam kohna ahi den ah nambat khatna ah i pai kik kha hiam? Thu i nget laitak pen ngen khengkhang mahmah sam hiang ei, ei pawl zong maw, ei mite maw. I nget bang ciang na nget mahmah na piang, i ngah cianga tua i ngetna, i kisapna, i haksat lai hun teng khempeuh mangngilh in i lungdam koh ding pen kimangngilh kha thei hi. Ei Shalom Tuiphum pawlpite tungah, Pa tungah i nget thu i ngah ciangin ah lungdam a ko thei ding mikim Topa'n thupha hong pia ta hen. A thumna en lehang, a gol 13, a neu 14 pan 18na en lehang, Abraham pen Lot tawh, bang ci dia, hih munah en bang kimu thei hiam cih leh, a puanbukte hong khan in, hong khat lian ciangin ah, aman Pasian tungah lungdam kohna a hong neihna hih Piancil 13, 14 ne sawh, banga, a paina kumpipa in a zi a deihgawhna, ka zi aw, na mel hoih lua ahih man nang pen ka naunu hi ci ni ci-in ah thu hong bawl mete. Ahi na. Hong bawl in ah, tua ciangin ah thuman mahmah hi napi in a man lo ahih lam pen, Abimelek kumpipa tung pana Pasian a lamah a lah ciangin ah aman Topa tungah peace ci, en bang ci a, daihna ci deuh maw taw. A lungsim himawh mahmah hi ve. A kumpipa a zi laksak hiau ta mawk ahi ve maw, bang pia, bawng hon khat pia maw taw. Nehlem hon khat pia in, tua a lungsim a dah mahmah a om kawmkal lian laitakin ah Pasian in tua Abimelek kumpipa tungah thu a gen ciangin ah, a zi a ngah kik ciangin aman Topa tungah lungdam kohna ngingte cin. Pi zawh sin, ei pau le, daihna hong pia Pasian ci a maw taw. Lungdam kohna altar pen, aman, a gol 13, a neu 14 pan 18, Hebron a tun ciangin ah hong pia ahi hi. Khat veivei ciang ei zong thuzui mite maw taw, i kisapna mahmah, i lungsim sukha deuhdeuh, i buaina deuh khawng om thei. Gentehna tu lian laitak bang ci mai leng, a kuamah khempeuh pen i gamsiatna hangin ah inn le lo, ei a lian a kang kei zong i pano, i punote a ci maw taw, khat teitei a kang ko bang pen bel, tu laitak bang ci leng, Tedim lamte bel phone a hopih nuam vet lo. Bang hiam cih leh, i sang i suai teng kha bawh a tai mang hi mawk in maw, inn kang tu bang tawh om kei mawk a i ci a maw taw. I genna ding zong kithei lo. Kidah mahmah. Thu ngen in tua, tu-in ah, tua i thungetna sung pan i ngah ciang maw taw, Topa, hih haksatna buaina sung pan ah kote a ding daihna hong pia Pasian ci-in ah lungdam i ko kha ding hiam? Ei teng a diakdiak, ei teng bang, hih teng a om teng bang, i Kawlgam om laitak hi leh bangzah tan i lung i buai kha tam? A diakdiak Tedim gam huam sungah om khate maw taw, bangzah tan i lauhuai tam? Ko bang Tedim a om teng ing bang bel, tu laite pau le a papai taktak veve maw, a lauhuai mahmah ding. Tua lauhuaina teng khempeuh tawh hong kipelhsak bek tham lo in ah, eite ngingte cin, daihna maw taw, hong pia Pasian tungah en, biakna tau lamin, Topa aw, na tung ka lung a dam hi. Nong kepna tungah daihna nong piak manin ka lungdam hi ci-in ah, Topa tung lungdam ko in ah, Abraham bangin ah, biakna tau i piak theih ding thupi ka sa mahmah hi. Hih pen a diakdiakin pate i usawng ding thupi sa ing. Hih mun a usawng pen Abraham hi in, hih pen ah Abraham zong hi in ah, Abraham hi lai a min maw taw, kilaih nai lo. Amah bang pen a paipai na ngiat ah a zi a tate usawng ngiat in Pasian tungah, biakna tau a lampa Pasian i mizatpa ahi hi. Tua ahih manin eite zong mailam ciangin i tate in ah biakpiakna le Pasian suah nop a sak nadingin ah tavuan i lak a biakpiakna i piak theih ding, Topa tungah lungdam i koh theih ding pen thupi mahmah ka sa hi. Hih pen pa a kici khempeuh, a kei Engthawng Usi a kici khempeuh in ah i innkuanpih, i zi, i tate i makaih dan ding ahi a, tua i makaihnate khit ciangin ah tate lam pan ahi zongin, pate lam pan ahi zongin, ei mite bel pawlkhat a tate hehpih lo mahmah in ah peuh a hehpihna dan a bat loh, ahih kei leh a lametna dan a bat loh ciang deihtak a hamsiat khawng om sese hi. Kei theihna ciangciang maw? Hih khawng a bel tam theih khol keng in ah i inn lam ci sen in maw? It mahmah hi napi in ah a deih loh khat peuh gentehna in hih naupa tai belbel kum 5 kum 6 gual khawng peuh a tai belbel in ah deih lohpi khat a hih kei maw ci gentehna tem bang tawi in ah tawm khat kiat kha. Na sih vet loh hampha lai ci ci pong maw? Si vet mawk le zong bang si tam? La ken kung cihsa bang hang la teitei niam cih dan maw taw. I kam sung pan kam pan pau ziauziau, pau ziauziau kha thei hi hang ei. Hih munah pate in i kidop ding thupi ka sak ah, i kam, i muk panin ah, na ei generation bang cia i khangsawnte a dingin ah nuntakna le sihna, hamphatna le hamsiatna om gige hi guai. Bang a kimu thei hiam cih leh Piancil sungah en kik lehang, Abraham en lehang, Abraham in ama i tate khangah en suk lehang, Abraham, Isaac, Isaac i a tate sung maw, Isaac in a ta Jacob le Ishmael nei in, tua munah en lehang thuman kilkel lo a a ngah pen a naupa hi ve aina. Thuman vet lo le Pasian i deihna khat tawh a pa thupha teng a lapa pen Jacob ahi ve. Hi napi in a pa in ah thupha a piak ciang pia khin dildel, pia khin dildel in a piak khit cianga thupha ngah taktak ding, a pa tawh a kilungkim a a kihopa pen a sabetna pan tung khin, pa aw na nek ding hi teng hi cih ciang, dena hong pai nang hi lo maw ci. Thupha kei a ding bang khat beek om nawn lo hiam a cih leilei ciangah thupha pia nawn lo mawk in hamsiatna pi khat ngah mawk ahi ve. Na khantanin na naupa sila na suak ding hi ci mawk maw taw. Tua ciangin ah, bang en lai leng hoihsa ka hiam cih leh hih, pate i mawk pau loh ding a thupitna ah, Noah i tangthu en lehang maw? Tuizin tung khin in ah aman Topa thupha tawh huan kho in a lenggah zong cing in kham, a kham pen a tapa upa penpen Japheth in a guakta a muh ciang va nuihsan pian kha va om in a naute kiang a va gen. Aman a kham ahi hanga a sense khat in thei giugiau ahi ve maw? Tua pen a naute gel in ah le a pa i zahmawh pen le en lo in ah a nunglam a pai in ah puan khuh, tua pen a pa in thei gige ahih manin ah a pa, a tapa a u pen i a tapa ahi Kanan pen hamsiat mawk ahi ve maw taw. Na khantan in ah na naute sila in na om ding hi, amau na na sem ding hi ci mawk. Tua ahih manin khat veivei ciang pate in ei i muk sung panin ah i tate i mailam ding thusia thupha pawlkhat om ahih manin ah i tate i lungkim kei mawk hamsiat khak loh ding thupi ka sa mahmah hi. I lungkim loh mahmah laitak gentehna in ah hih khawng a bel om khol khen cin maw? I inn lam bang hileh gam kituh ci khawng om thei ve maw? A tapa khawng pen a naupa in a tuh, a upa in khawng tuh cial khawng ai kei leh ama lo tuh tampi tak om. Tuate hun lian ah a lungkim lo mahmah a pa un a pu un ah hamsiatna giapin a tute tungah a tung cih khawng om mawk hi. Tua ahih manin ei thuzui mite in i tate i it takpi leh Jesu Khazih humpa gumpa in sang in, Topa in ka sang hi ci-in ah thu-um mi khat i hih leh i lungkim mahmah kei leh zong i hamsiat loh ding thupi hi. Amen. I kam pan i pusuahsak khak loh ding thupi mahmah hi hi. I pusuah khit lian a ahih leh tua in ah a nungzui om pah lianin i pauna mah in ah nungzui pah ahi hi. I pahtak zawh loh teng bek pen thupha piapia mawk in ah, i pahtak phat lohte pen hamsiatsiat mawk. Kawlgam i om lai bang ci leng pawlkhat tapa pawlkhat pen thumang pian in, a u zawte khawng zong pen thumang khol lo pian in, lamkiang khawng a pai pian se cia, nang bang na nau bang ve cin, tai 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 tai, ko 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 mawk. Aih ciang a tua a u zaw pa zong pen a kipuahphat ding sanga tua na hih vet le cin ah leh taisuak cih khawng om thei mawk hi. Tua ahih manin i tate i it leh a hoih lo thu tuamtuamte tawh naizian ci mawk ni maw, genteh in ah taitai lo ding. Tua ciangin ah hamsiat pia lo ding hi hang cih tua pen limtakin ah i kihilh nuam hi. Tu-in ah i pa a om laite, a dam laite, dena gen ahi, hih tengah pate ciat in ah i theih dingah khat ah, innkuan sung tapidaw ahih manin ah biakpiakna ah eimah innkuan sungah family devotion i neih theih ding. Tua mah tawh Pasian tungah praise banga lungdam kohna, tua ciangin ah, Topa ka kisapna hi ciang ngetna, tangsapna ngetna, tua ciang Topa daihna nong piak cih lungdam kohna mah tawh, tua ciang providence mawk ni in ah a kepna mah tawh, tua teng khempeuh en inn sungah i neih theih ding thupi banah i tate i hamsiat loh ding thupi ka sa mahmah hi. A thunihna lamah pai lehang, thunihna thuthumna pai lehang, tu-in ah ei teng khempeuh pen leitung i nu i pa ziakin ah mi a piang i hi hi. I nu i pa in ei hong it mah bangin ah i Lai Siangtho lamah pai kik leuleu lehang, ei a hong it mahmah pa i neih manin ah nang le kei tuni hih biakinn sungah a kikhawm thei i hi hi. Nang le kei a hong it mahmah Pa Pasian, i neih tang Pasian, vantung leitung a bawl Pa Pasian i neih khak manin ah nang le kei tuni a kikhawm thei i hi hi. A zenzenin nang Pasian thu sungah khamuanna i cih lungmuanna i neih khak kei leh i et ding Lai Siangtho in ah Luka 15:1 pan 14na sungah tapa taimangpa tangthu tawm khat i et ding deih ing. Tutu kheukhau pawlmawk in si lian lehang hell khawng i tun khak ding lauhuai sa mahmah ngei ken maw. A praise and worship te a hong ko hi kei ngei. Praise and worship khawng deih takah i hih mahmah hang Jesu Khazih i sungah maw i neih kei le maw, si leng hell a kitung ding lel mawk. Ko hun zang siate zong maw, Jesu le ko a kithei hi lo a, ka khuak bupi uh tawh ka zat zat lo a kizang thei veve maw, si leng hell a kitung ding mah hi lel hi. Pasian thugen i cih pen i lungsim taktak i neih kei leh tu hun cianga pen laibu tam lo mahmah ta i ciah maw, aina. Tua ciang Pasian phatna i cih pen emotional tawh kiphat thei lua hi guai. Hih sungah a om ahi lo maw. I khansat ciappi khat tawh kibawl thei. Ei mite pawlkhat ko ka neu lai ci vial se leng banga le, video khat minthang mahmah in ah, tua video pen a inn teng khempeuh Kawlkai ciah a Kawlpau siam lo sasa ei mite hon khat nawn kap lo hi ven. Amah pen a nu le pan lakhia in ah mi khat in a kem hi ve aw, a min a gawng sia zong mangngilh ing ei. A tua pen a nu le pa taktak tungah om nuam nawn lo in tua kempa kiang tai den kei in a sau vei in ah cia tua vai teng tawh khasiat huai mahmah pongmawk in mi bang kap liang mawk hi. Ka cihnopna bang hiam cih leh mi cih pen hih emotion, i lungsim tawh maw tawh a kinungta hi a, khatvei Pasian i phatna ah kha i makaihna om lo in ei i hihna, i lunglutna pi khat tawh Pasian khawng kimawk phat khat hi ahi hi. Tua ahih manin tuni a tangthu i theihsa hi. A nau zaw pan a pa kiang ka gam ding pian ci ngen mawk ahi ve maw tawh. Ngen ngen ta mawk a cia piak lo pawh pia, a piak ciang nuam mahmah le kipak taka paikhia in a ut bangbanga om hithiat. A pa zong phawk lo, a nu zong phawk lo, a sang a gu, a gam a unau zong phawk lo, a sal neih, a sila neihte zong phawk lo, nuamsa mahmah in om hi diat hi. Ni khat ni in a sum bei ciangin ah, a neu 15 na sungah bang mu thei hiam cih leh, vok ciangah om tanghial maw ka ve mate guai. Vok ciangah om ciangah bang phawk hiam cih leh, tua vok i an nek duh gawh, a begap nek duh gawh in ah, hih vok i an nek begap ka duh gawh leltak ka pa inn sungah an tam mahmah hi. Pai leng pen bel a tapa ka ci, ci in ah hong san in kilawm nawn ahi zongin ah, amah i silate khat bek tawh kiza kim in ci mawk ni maw. A sila bek in ah hong la hi leh, hong sang kik hi leh, hih vok an sangin lim zaw ding hi ci in ah ngaihsutna nei hi. Tuni ei zong hih tengah i om tiltel hang, assurance of salvation ci mawk ni maw, gupkhiatna, lungmuanna taktak i neih kei leh a hawmpi vive mah hi kha lo thei ding hi hang. Tapa taimangpa a pa hauhna teng khempeuh pan a ngah ding zah a nopsakna hon khat tawh a taimang leitung nuam a sa pa tawh kibang lel ding hi hang. Hih US pen leitung a nop mahmahna mun ahi hi. Kuamah zong kiphawk lo ven mate guai. Cidamte a ding nasem nuam ding tan Pasian lungsim zong phawkhuai lopi maw. Ahi zong Pasian i phawk khak kei leh, kei neipa kua hiam cih i phawk khak kei leh, vana i pa i hong itna i phawk khak kei leh, hih Johan 3:16, 17na sungah mate, a tapa khat bek neihsun a piak zah a hong it a pa, i pa i phawk khak kei leh, kigengen napi in ah i awlmawh khak kei leh ei a ding lauhuai mahmah kha ding hi. Hih tengah tapa taimangpa in kiphawk kik in ah decision ci mawk ni, bang le bang le ka pa kiang ciah ning thum ning ci in ah kisikna, khentatna hong nei in ah hong pai ciangin a pa kiang a tun ciang a pa in ngawngkawi hi ci i mu thei hi. Amen. Ei leitung pana a piang tun ta neite, na tate uh thumang kei henla, na neih lamteng kha ama ai teng tawh pai henla, na inn ah bem tongtung kik leh na duh hi lo maw, na deih lo maw, pai ve zong kici thei kha ding hi. Thuzui mi hang hi pen kipau kha thei ding hi guai. Kei ummawhna maw, i hau kha phial zongin maw tawh, nang na Satan teng tawh, na aitang teng tawh a pai khin lo maw, tun bang hih daldal nei zong kici kha thei ding ahi hi. Ahih kei leh na thei pah hia cin, over ah ci deh maw, hon khat tawh buak gawp ngingei kha thei ding hi hang. Ahi hang tengah vantunga i Pa Pasian kiang kisik in i pai ciang, tapa taimangpa a tai a inn a zut kik lian ciangin ah a pan galmun kawi nam hi ci hi. Amen. Leitung ci le sa tawh ki-ittak lo, ittak lo in ah i om hang in ah a hong it gige pa nei lai hi hang. Tua pa kiangah i pai leh a hoih pen puan kisilhsak in ah, bawng a thau pen kigawhsak in ah, zungbulhte a kipan khedapte hong kipia in ah pawi hong kikhamsak ahi hi. Tua ahih manin sanggamte, leitungah i nu i pa om lai, i pa om lai hi. Ahi zong mi i pianna pen Pasian ahih manin ah tua Pasian i phawk khak kei leh hih tapa taimangpa bangin ah tuni in ah i lungsim khatvei ngaihsun ni. Zekai cih om nai lo hi. A hun om lai-in tua la khat ah lap lai cih khat om ven maw. A lap lai mah hi pah lian lel hi. Tun kei hun zangzang den ciang minute 1 khit, minute 10 khit, nai 1 khit ka hun, ka nuntakna kin amah khan zo lo hi. Tua ahih manin i nuntakna amah khat a om lo, a om lohna munah amah khat hong pia, tawntung nuntakna hong pia hi. Jesu i Pa kiangah zuan ni. A nunung penpen ah pa i neih nawn loh ciang leitungah pen khat veivei haksa hi. Leitung i pa i cih maw, leitungah pa i cih lian maw tawh i neih loh ciang haksa hi. Kei bang pen kham panin Yangon om lai-a kei bang sangsia in pai kawikawi lo. Kei pawlpi vai tawh buai. Lumuzi peuhmah pen en vet lo. Mopawi hi zong a, sihna hi zong a, nu le pa hi den kei, kinelhsiah den kei. Mali hong tung, amau ngam lo ciang na khep ei tung hong tun ciang haksa mahmah hi guai. Khat veivei ciang i pate khong i phawk ngaungau hun om maw tawh. I innkuan sung vai, mopi mokhak, nopna dahna hong tun ciang i haksat mahmah hun hong om thei hi. Tua hun ciangin ah i phawk gige ding thupi ka sak mahmah ahi. Roma 8na sungah ei thuzui mi teng khempeuh in Kha Siangtho i huhna hangin ah i mawhna teng khempeuh phawk in ah Pasian hong sangsak thei in, tua Pa ahi vana Pa pen Abba Father ci-in maw taw, Pa aw ci-in hong samsak thei hi ci hi. Tua ahih manin i leitunga i pianna i Pa lian a om nawn loh hangin ah i lungneu ding hi lo in ah, kei a tawntungin ah ka sap theih ka kiangah ka Pa om hi ci i theih gige ding a, i dah ciang ahi zongin ah, thu khat peuhpeuh hong pian ciang ahi zongin ah, dena i genna maw taw, Kawlte i ka bia sung ahi zong, thu khat peuhpeuh, vai khat peuhpeuh om ciang i pate vive vaihawm den kei mawk ei ciang maw taw. Tua munah i Pa i kisap hun ciangin vana a om ahi i Pa kiangah, Pa aw, ci-in ah ama kiangah zuan hi ni. In, i hun teng khempeuh a patna pan a tawpna dong en kik hi lehang, a masa penpen in Pa i cihte pen Abrahamte hun lai-in ah siampi zong hi pah a, galhang pen zong ahi hi. Ko zong ka neu lai ciang cun nang pa sang kei pa hat zaw ci-in ah ka lawmte mah kinial lawh lai ngei ung ei. Maw taw, i pate pen kimuang mahmah hi. Pate in muan dingin om ni. A nihna ah, i tate sungah i lungkim khak kei leh zong hamsiat kha kei ni. I hamsiat leh a tungah zui thei ahih manin ah, maw taw. Tua ahih manin ah thupha vive i piak ngiat ding thupi ka sa hi. A thumna ah, leitungah i pa hi, i pate a om lai zongin vana i neih i pa pen pa i cih theih nai kei leh, ka pa hi ci ngaihsutna i neih theih nai kei leh, tapa taimangpa dinmun a ding lai, a hawmpi vive ahi lai ahih manin ah, i taksat theih nadingin ah, vana a om i pa in a hong piakkhiat ahi a tapa Jesu tung panin i ngah tapa za, tanu za i ngah theih nadingin ah Topa Jesu kiang pai kik ni. Tua Jesu a sangsate in ah lei-ah pa i neih nawn kei leh, i hamsat hun ciangin Pa aw ci-in ah, maw taw, vana a om i pa, Abba Father ci-in ah i pa kiang i sapna teng gen lehang, eite hong hawmpi den kei i pa in hong nusia lo, dena i lasak mah bang, maw taw, hong nusia ngei lo. Hong len den, a hong ompih i Pa ahih manin ah, eite a ding khamuanna, lungmuanna in vana i Pa tungtawnin ah, lei i pate tungtawnin ah maw, vana i Pa in lei-a i pianna i pate thupha pian, tua lei-a i pate tungtawnin ah thupha a kisangsawn ahih manin ah, vana i Pa mangngilh ngei kei ni. A tung lungdam ko den ni. Lei-ah pa ahi ten na hihna, nang i responsibility mangngilh ngei ken. Taten i pate khasiasak kei ni. Lungkimsak ni. Deihna teng khempeuh bel kipia zo lo hi guai. Kawlte i pauna khat man ka sak khat, lu a lu na malai nai ci mawkin, dawi nangawn in zong pen mihingte i deih teng khempeuh zui zo lo ci tang hial ai ci a maw taw. En zong bel i pate i deih khempeuh bel kizui zo kei kha mah inteh. Ahi zongin ah nial lohna le maw taw, aw hi maw pa aw ci-in ah submission ci mawk nin maw, ki-apna khat tawh i pate thu mang ni. Tua hileh ei i nuntakna leitung i khualzinna ah vana om ka Pa aw ci-in ah en Topa sam thei in ah lungmuanna, khamuanna, mapai naupaina nei ding hi hang ci-in ah a kihanthawn hi ni. I tan ciat dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam.